Rhodri enw fi, fi'n sar cod a fi'n gweithio gyda Lloyd yn Gravell. Hoff beth am y swydd, dyn lan yn y bore a wneud rhywbeth gwaniaeth bob dydd. Sa'n gwybod beth i expecto. O'n i'n emploio bechgyn neu merched a maen nhw'n fodlon wneud NVQ level 2 i ddechrau brant, a os chi'n digon da a moyn mynd yn bellach, maen nhw'n rhoi NVQ level 3. Ers fi'n codi lan, fi'n always bod rownd y pentre, chwarae cricket a rygbi. 2 blynedd yn ôl es i Australia i cael profiad gwaith, ond fi wedi penderfynu dod yn ôl achos fi'n joio bod rownd y pentre a'r teulu. Fi wedi dewis bod yn sâr achos o'n i ddim yn joio ysgol, o'n i ddim yn rhy academydd, a o'n i'n well yn gweithio gyda'n law na pen a papur. Ers fi wedi dechrau gweithio fan hyn, mae'n lle'n dda i weithio achos mae lle wedi bod yn saff, mae'r sites yn saff, mae'r boys yn dda, a os mae unrhyw cwestiynau ydych chi, os chi ddim yn apus neu rhywbeth fel yna, maen nhw'n dod nôl yn straight â chi. Ydy, achos fel yr enghraifft fi wedi datblygu trade fel sâr, os fi moyn datblygu eto, byddai chi'n mynd lan i'r site supervisor neu quantity surveyor neu even o'r architect. Fi'n mynd i'r cwsmeriaid a maen nhw'n ddim yn gwybod beth i moyn yn y tŷ, so ni'n gallu rhoi ideas i nhw beth maen nhw'n moyn, a wrth wneud y job na, ni'n gallu disgwyl nôl yna fe a meddwl, fi wedi wneud y job na. Ers ni'n codi lan, oedd always 2 neu 3 peth o'n i moyn wneud. So, y rule of thumb is, pigo 3 peth chi moyn wneud, a wedyn go for one thing. If that doesn't work out, move on to the next. Oedd yn teulu ni wedi bod rownd y building. Oedd yn dad yn sâr, oedd yn dycu yn gweithio gyda Lloyd yn Gravell. So, o 2 nhw wedi rhoi good start i fi pan i'n ifancach. Fi moyn cwpl o experience gyntaf, wedi 5-10 years, a wedyn gobeithio adeiladu busnes yn hunan. Gair y gyngor, dwi ddim yn rwydd. Rwy'ch 100% o ymdrech, a deithio'n rwyddach i chi wedyn. Os i'n gweithio yn tai oedolion, maen nhw fel yn parchu Cymraeg. Mae'n rwyddach i siarad nhw, achos mae rai oedolion sy'n mae Saesneg nhw'n gryf, a mae Cymraeg nhw'n gryfach, so mae'n helpu cyfathrebu iddyn nhw. Y tip mwyaf i fi yw cofio seto alarm cloc yn y bore. Aplyes i'r apprenticeship gyda y scheme o'r enw Next Step. So, yn y Next Step oedd bwyty 20 o ni yn trial amdano fe, a oedd gwaniaeth stages, oedd yn cael ei cyto lawr gyda 5 o bob stage. Yn y diwedd, maen nhw'n pigo'r y gorau mas o'r 20. Ar diwedd apprenticeship, y qualification ges i oedd NVQ level 3. So, hwnna'n rhoi options i fi i mynd yn bellach. So, i'n mynd mlaen i'r site manager course, neu hyd yn oed mynd i university, i mynd mlaen at architect neu rhywbeth fel 'na.
Mae'n teisio yn gweithio yn Sir Gar. Mae'n lle lleol, so chi'n gytre gynt. Mae pobl chi'n gweithio i chi'n nabod. A gwedach bod chi'n mynd i'r clwb bob dydd Sadwrn, mae pobl yn siarad amdano chi a gweud faint mor dda i'r chwaith chi. A chi'n cael fel bildo'r reputation am ddyn.